Gutera imbere nuko Umurundi wese, umwenegihugu wese aba ashoboye kwirosa wenyene, akirosa ivyo akeneye mu buzima bwiwe: wambara, uryama, ukaja kw'ishure, abana ukabarungika kw'ishure, urwaye ukivuza, no kunezerwa biriho. Uvuze uti ngira nje kuramutsa umugenzi wanje, ukamushikira. Iryo niryo terambere, niho uzokumva ko twateye imbere. None ntibishoboka ko mu myaka 2 Umurundi wese ashobora kuba afise amahera mu mufuko amufasha kuronka ivyo akeneye byose? Birashoboka. Umuti je ndawuzi, ni ugukora gusa. Rero Mugenzi umunyamakuru w'iterambere, umugenzi Jerome, w'urwaruka. ngira ngo nakwishuye. Naronse inyishu. Vyumvikana ko biguhimbara cyane kuba umugenzi w'urwaruka. Ucana n'abagenzi musangiye umutima n'inama, nawe urumva ko utoreka kunezera. Inyakamwe ntiyigera iryoherwa, kandi murazogwaruka aribwo rwinshi mu Burundi. Jewe nije narasheho, nawe urazo mugenzi w'abazehe, ariko n'abazehe sindabanka, n'abazehe ntitubanka, kuko ntawanka ko nka nyina ngo agwaye amahera. Amahera. Urumva rero, gusa turababwira tuti yego, mutama aravuga ati agashyitsi ka kera kavumbika umuriro. Yego, uca uvuga uti uwo muriro rero wavumbitse ndawatse, uzana akabeya keza cyane. Abuze rero uwo muriro, uca uvuga uti ha bwa bundi amase ya kera ntagihomuruta, kuko yabuze ibyo yavumbitse ngo aguhe bikubere ubutahe. Ngira ngo mutama harya mbonerane aca nyumva cyane, niba afise imyaka myinshi ngaha turi, ndibaza ko ariho. Nico turaja twumvira. Burya rero ndababwira, batama nka burya je ndamuzi, ni umugenzi w'ibidukikije. Harya burya wosanga yaramaze gusubira itoto. Ubu harya ntumubone zirya mvi, usanga ari amashugwe, kandi amashugwe barazi ko ari beza. Yego. No mu batama Murakoze rero cane. No mu batama rero harimo abashobora gucira umugani urwo rwaruka. Bariho cyane mu batama, bariho. Jewe ngitangura gukora narigisha abo tugendana, nkabereka yuko atanumwe akwiye kuba umukene. Je ndababwira, je Imana yandemye nze mba umutunzi, ntibishobora kumva ingene je noba ndi umukene. Hanyuma nigishije abantu, cyane cyane urwaruka, ngo mutama, ngo yebwe ibyo uvuga nivyo, ngo mugabisa umutahe. Hanyuma iwacu rero ngira Imana turafise umutama tubana, nzi ingene yatunze. Uno munsi afise imiduga, afise amazu mu gisagara. Muganagira ndababwire yuko umunsi yagira mariage, je nasigaye ndasiga ingwa ku nzu yiwe. Arogoye mu nzu y'ivyatsi, twasigaye turasiga ingwa agiye kuragana kwa patiri. Murumva ko yari umukene. Yatanguye acuruza imikate, arangura iforoma imwe, hanyuma gushikaho yunguka ayirangurira ifarini ikiro kimwe, agaca akora amabenye. Twebwe twaja gusenya tugacana, agaca duhemba ibenye. Uno munsi acaja mu vy'uburimyi n'ubworozi. Yize ishuri ryitwa INADES, formation murayizi. Aca atangura kurima no korora. Ndibuka abwira abenegihugu ngo ingo musorome ibirengarenga iwanje, ngo vyabaye vyinshi. Ico gihe twavyita imbwija, ngo ingo musorome imbwija ngo iwanje, ngo nabuze iyo ndabishira, kubera amase yaroroye, amase aca menshi. Mu 93 yarashitse ku nkindwi, yarafise ingurube zirenga cumi na zingahe, yarafise inkoko zirenga 1000. Niwe yarasigaye agaburira ibitoki ishure ryo mu Kibimba. Urumva iyo yavuye cyangwa mu 93 ingene yarameze. Yarafise ikinga, none ubu afise imodoka. Nca ndabaza rero babandi rero babwiye ngo bisaba umutahe, ndababwira nti merasi umutahe yawukuye he? Nca ndabaza uko nyene. Urumva abo tubana bo barorohewe, kuko baca bigira kuri wa mutama yitwa Merasi. Umutama yitwa Merasi ni umutama, mugabo murumva yuko aduha icigwa. Si we wenyene rero, hariho abandi batama. Murambaza nkaba abadandaza nk'aba Constante nkabajije, mbwira mutama, wewe watunze gutya gute? Cambwira hajya yarakunda gusororera baba kokayi wasanga hajya kuri Gare du Nord, agacabwira ngo uwo mwuga si mubi basha, ngo nimuwuje ko ngo uratera umugisha, kubera yataguye kumutandi boyi ari wapakurura amakaziye y'ibiyeri ku mudandaza Rufogori. Muga ngurya uno munsi nawe hageze 93 amaguma ateye, bamutuririye amahiyasi 7. Urumva muga yatanguye ari umutandi boyi. Umva nk'uwo uramwigirako. Jewe ngaho i Bujumbura nagiye kuraba wa mutama ujya turi muci, ndaba ijya hinguro ryiwe Exim. Ndamaza: "Mutama, wewe wavyiyumviriye gute?" Arangira ku muriri, yari umufonctionnaire, yambwiye yuko yashavuye bamujanye kumukoseye muri ambassade i Dar es Salaam. Aravuga ati: "None jewe igihugu canje ndagitaye, muranyirukanye." Aridoga. Muga mu Burundi ubundi mubwiye ngo genda ubekoseye muri ambassade, aho agenda aravyina. Muga wewe yarashavuye. Hanyuma ngo ari Dar es Salaam bavuga ngo ujya muntu ngo ni umuntu w'igisisire, ngo reka tumukure Dar es Salaam, ngo tumujane ngo ibone mu Budagi. Acavuga ati: "Jewe uko rero muza muranyigiza inyuma y'Uburundi kugira ndabwibagire, ndasi." Aca aradémissionna, aca arataha. Muga ngo ari Dar es Salaam yama yibaza ikibazo ati: "Ngwaha ko bakora imatera, kubera iki mu Burundi budakora imatera?" Ashitse mu Burundi yatanguye kurondera mu professeur kuri université yize chimie, ati: "Wewe urazi formule yo gukora imatera?" "Atego." "Bigenda gute?" Aramubwira. "Urabishoboye?" "Atego." "Hasabwa iki?" Aramubwira ibikenewe. Ngo imatera ya mbere bayikoze mu isafuriya. Imatera ya mbere yakoze Exim ijya mubona yakoze, yayikoreye mu isafuriya. Ngo baharura kuri kagasaha kamwe ka disco amasogonde, kuko ucerewe ku matera ikizigira. Urumva ntibari bwaronke ibintu automatique. Mugabo acanyereka ngo ngaha aho ngeze, acanyereka ingene yaduze. Niwe yanyeretse n'ibanga ry'amamatera. Burya ntavyo je narinzi mu bw'uruhiro, naciye ndarimenya. Aha nshatse gutanga uburorero ubu abatama, yuko hariho abatama koko bashobora kubwira ati: "Nkiritera nkarisama." N'abandi babajije hangu yo ntaronka akazi muri leta mba narapfuye. Abo rero nibo batwandukiza. Niba uza wumva muhira babwira abana ngo iyo leta ntakikumariye kuko ntihaguha akazi, kuko ntazi ko ubuzima bubaho utariko urahebwa na leta. Yavyigiye hehe rero? Ubu je ncavuga nti sinze sazire nabi abagenzi banje baze bapfume banyigirako.